Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu uggúa Bangladecór refuzi mare 200 zon cuni cuni bóle lidar ókkol loiyé, mastor ókkol loiyé, ki hoó, moloi ókkol loiyé, mulla ari. Te ítara uggúa RCPR bóle hoiyóre uggúa parti goijjé hoóra. Riparticon goríbolla. Tóile riparticon halloi gorédde, hon hókumot loi gorédde, ki terrorist Mog bagi loiyóre gorédde, ki Bormar government loi gorédde. Te yiánor mula to tuwai no hoilam. Te en okto mare dec Arkan hoóde yián báñga báñgi ói giyói. Arkanor mare hono hókumot nai, sorkar nai. Tóile hé zagar mare ki hoó, riparticon goríbolla RCPR bóli hoiyóre uggúa parti noya gorí zuron diya hoódde. Toi mor Rohingya bái enekkol iín óilde ziín Arkanor zobinor mare tabbe ókkol accíl, Mogor gulami gorí ókkol accíl. Tóile zedúkkun Mogor gulami goijjé, hítara íba báfa sinta goríyóre riparticon nor nam dóriyóre, tóile uggúa bagir hañsé añára riparticon óibolla saáidde niki, iínor demagor mare ki gú asé naki gelu asé de yián to no zanir. Demak eriya. Toi demak to nai de híndilla mikká dahá zar kiyá, ítara tabbe goitté goitté, Mogor gulami goitté goitté, tóile ze Moge Rohingyar maa boinondor izzot loi kélaiyé, Rohingyar ki hoó, nojuwan ókkolore zinda zinda mari félaiyé, Rohingyar cúro cúro bacca ókkolore zolaiyé, Rohingyar murubbi ókkolore ki hoó, zobin Arkanor mare dohón gorá félaiyé. Tóile híndilla uggúa Mog terrorist loiyóre riparticon goríbolla duniyat zedún kuna kana Rohingya asé bóli hoór, hítarar hañsé message dedde. Tóile onoráttu keén lager, endilla tabbe ókkol zodi aró Arkanor zobinolla báfa sinta goródde óile tarár demagottú, zubanottú ki lofzó ókkol neeledde onorá dehór fúnor. Toi mor báiyain, en oktot mare añáráttu gorá foredde ki, añára gorédde ki? Dec zehón sorkar nai, tóile zattú zendilla mone hoó héndilla goríyóre, átiyaror pawar loiyóre, er Mog terroriste añára Rohingya koumore, añára Rohingyar maa boinaindore zeéngorí ottasar, rep ogara goijjé, zeéngorí zulum ogara goijjé, Arkanor zobinor doulot, Rohingyar zedúkkun háiddo ogara, zedúkkun lutfat goríyóre Rohingyare gór górottú larái gorá bán gorí goríyóre beder billa gorí félaiyé, síra cítta gorí félaiyé, tóile Rohingyattu aijjó buzonor nai. Ekkán lofzó dua Mog bagi terroriste añárare zulum goijjé, añárar maa boinaindore rep goijjé, añárar fuaindore zolaiyé, añárar gór duar furat diyé, añárar zobin, añárar hók hári loi félaiyé, Mog terroriste hé lofzógan neeliyóre nuaiyé. Kiyá? Iín óilde gulamor nosol ókkol, tabbe gorí ókkol, tóile tabbe gorí ókkol zodi aró hítarar baf sóic zodi aró hámica endilla tákde óile, ítara parti gorí aró Rohingyare ki hoó, riparticon gorér bóli hoór, Bangladecór zobinottú 12 lak maincór, 13 lak maincóre riparticonolla báfa sinta gorédde, híyanolla bóli aró parti baindé bóli hoódde, ó mor Rohingya baf báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onora murubbi ókkol buzí faron né? Tabbe ókkolor demagor mare hámica Allah taalaye gú raké de, gelu no raké, mogos no raké. Hétolla tabbe ókkolor ham óilde hámica ulda báfa. Tóile riparticon óibolla hon sorkarore gosái dibolla baro, añára Rohingyare, añárar Rohingya maa bóinaindóre, tóile ítara repatriation goríbolla bába sinta goríyoró, uggúa RCPR buli hoóiyoró party uggúa noiya goijjé buli hoóddiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rohingyar e nosol iínoré hondila goríyoró borbad goríbolla bóliyoró e mastor tabbe, mouloi tabbe ziín beggín no mor báiyain, ziíne ba e índila uldha bába sinta goríya. Tóile uggúa Arkan hoóddiyan ehón uggúa hókumot sára ógiyé goi de ekkán Arkan. Tóile híanoré bútore repatriation goríbolla, hodún bagiré Rohingyare wafes dibolla, ze terrorist Moge Rohingyare dec bidecót lorai dibolla de Rohingyare hótom goríbolla ze plan program in Bormar terrorist loiyóre, Mog loiyóre, boniyóre, goríyoré, aijjó fonto gorér genocide. Tóile hé Mog terrorist ore bóle repatriation goríbolla Rohingyare Bangla zobinottú mor báiyain bába sinta gorédde, meeting goijjé de. Tara cúni cúni bóle bába ki basi basi oro tara ki hoó, leader ókkol baiccé de, bála manúic baiccé de. Tóile undila bála manúic baiccé, ziíne Mogor gulami zindigi bór gorí aiccé, zindigi bór goríbo, tóile Mogor support goríbo, tóile Mogore ek lofzó ze Moge añáráre zulum goijjé, añárar maa bóinaindóre zulum goijjé, 1942 lóti oro e program ibá Moge di aiccé de, Moge gorí aiccé de, aziya 2025 fonto Rohingyar zulum in bec adiya goijjé de e Mog terrorist e, tóile Bormar sorkarore plan di di, plan di di, plan di di oro Rohingyare hótom goríbolla, doriyar masóre hábaibolla, Thailandor faárot mari dofon goráibolla, Malaysiar faárot dofon goráibolla, indila Indonesiar doriyat mari masóre hábaibolla, Indonesiar zobinot mari Rohingyare zolilot félaibolla ziín hodún. E Mog terrorist adde Bormaye plan in hon cómot lóti oro goijjé de onora hoi faro zano. Kiyá kissú Rohingya tó aijjó fonto dhamakot mari, ki hoó, activist gorér, leaderi gorér, ki hoó, Rohingyalla báfa sinta gorér buli hoiyóre ziíne hodún dec bidecot mari duñrer. Tóile tara yián fonto aijjó hoi no fare de, añáráre genocide, añáráre zulum hone goijjé de, honnúa añárar boro ducmon, híyan fonto forók gorí no fare. Aijjó fonto kiyá 1942 hoódde yá ar Borma hoódde yían azad no. Tóile hé cómot mari añáráre e Mog terrorist iíne Moge iíne añáráre zulum goijjé de. Tóile híyar fore ar motto 2012 aiyóre Rohingyar nosolore genocide goráiye de ódode Mog terrorist e plan diyóre Bormar government zetará átiyar saille asé, hítarar power loiyóre Rohingyare ódode 2012 zulum goijjé, híya bade 2016, 17, 18 fonto Rohingyare genocide goijjé, ódode plan Mogor, Mog terroristor onora zano de hotá. Tóile añárar itihas fori ókkol, elóm fori ókkol, elóm zani ókkol ziíne ei ziníccán uddá aijjó fonto báfi no fare, añáráre zulum hone goijjé de, añárar zulumkar honnúa de yían. Tóile boro zulumkar óilde híba óilde Mog terrorist, tóile Mog terrorist e plan loiyóre Bormar hátiyar, ki hoó, terrorist military ziín asé, híin loiyóre miliyóre, tóile añáráre zulum goráiye de, genocide goráiye de, añárar maa bóinaindor fore rape goráiye de, tóile e Mog terrorist híbaye. Tóile aziya e Mog terrorist ibá, híbar fore bóle añáráre repatriation goráibolla, añáráre Rohingyare repatriation goráibolla uggúa duniyar nare ar uggúa party, RCPR buli hoiyóre uggúa noiya party neeliyóre Bangladecót mare, refugee mare, duniyar muntu cúu óiyore aiccé. Onora dehón né eçe kessú héndila Rohingyar uggúa bála manúic, bála zuban hoiyé de, Rohingyar zulumor babote zanaiyé de, uggúa honó uggúa dorot bon deikkó né, onora no fo. Serof Rohingyare ódode besa kina gorí háibolla, Rohingyare ódode gollor rastat mare foóñsaibálla, zulumot mare foóñsaibálla, Mog terrorist ore repatriation goríyore, Mog terrorist e ar motto Arkanor zobinottú cuni cuniyore Rohingyare doriyare hábaibálla, Thailandor faárot dofon goráibálla, Malaysiar faárot dofon goráibálla plan ódode e Mog terrorist loiyore biriyore e ham yián goríbálla báfa sinta goijjé dé. Tóile mor báiyain, iín óilde Rohingyar dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol, iín Mogor gulami tágoi ókkol. Tóile ítarar dhemakor mare gú asé dé, gelu nái, dhemak nái. Tóile yián hoiyóre mor báiyain rakír. Tóile añár nam óilde Nur Alom. Añí Saudi Arob Mokka así. Añí Arkanor zobinor óilde añí Mongdur. Incállah onora forisoiya faiyó buli mone gorí. Rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.